kita unboxing Oppo Reno 7 5G. Wow, bagus. Dapat charger saja ya. Dapat charger aja. Terus kalau headset nggak dapat. Wow, bagus banget. Tipis. Oke, cek Oppo. Wow, Reno 7 5G. Oke, kita hidupin dulu ya. Tipis. Terus ininya bagus banget, ada kayak guratan-guratannya gitulah ya. Tapi menurutku masih licin loh ini. Kalau nggak pakai casing cepet jatuh, licin menurut aku. Ini udah ada temper glassnya juga. Oke, lanjut. Enak. Ini orangnya minta dibenerin handphonenya buat ditambahin RAM gitu. Oke, masih proses. Biru ini ada 2 warna ya, biru sama hitam. Ini yang dipilih biru. Hitam juga ready, bagus. Hitam berbintang. Hitam ada keputih-putihannya gitu. Oke, cakep. Nggak cakep gimana ya guys, varian tertinggi Oppo Reno. Cekidot.